Joe, you just come for your way. Wait, wait, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down. Hey, wait, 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 no, wait, wait. Who are you? You carry sickness. Only you carry sickness. You carry sickness for here. Hello guys, this is your boy John Laughter, the speaker boy, and I'm here with Scars. What's that? Treasure. Gift. So guys, omo, I'm not just happy. Make I no talk am, just make this guy use him mouth talk because things dey happen for this life. Senior man, abeg, wetin happen? Na like this wey I wan tell you like this, omo, e dey vex me o, but I just make I talk am, cause na fight dey hungry me like this. As e take happen be say, na these two girls like this na my sister, I be their senior brother, you get? And like this now, I just dey see dem dey display one, two or symptoms for house. We gats go hospital na, make we go check. Shey you get? I just carry dem go hospital. Doctor come tell us say dem get belle. And this belle wey dem get like this, wey I dey tell you now say dem get belle. The guy wey give dem this belle na the guy wey dey come our own house. One person. One guy give two of them. The guy wey dey come our house dey fix all this plumbing work for us na, you get, if our pipe spoil, na the guy give them belle. And the problem no be say him give them belle o, na say him give them belle, still give them sickness on top. This disease wey him give them now, doctor say is incurable, say they no go fit cure am. As in like this, my house dey burn. If I see this guy, I fit tear am, omo. I don dey call am for phone since. The guy no dey pick my call. If him pick, him go hear my voice, him go cut. Cause he know my voice, he dey come our house now. Na I make I come, make you abeg help us. If I fit get the guy. Guys, una don hear everything wey him talk. Make I no talk much again. I don't know wetin dey do our Nigerian girls. Wetin do two of una go dey fall in love with one person? Even no be person wey even get money, na plumber person, or plumbing person. Wetin dey call them? Wetin be the problem? Wetin happen? I no know say the guy dey date my sister. He just tell me say he like me o. Me and the guy come dey friend. Before you know it, belle come. We go hospital go check. I even get disease join. Na the thing sef na im dey pain me pass. Like, if I just remember say na so my life just take go, like. God, see guys, I don't know what to say, but I don't know, but girls in this country, wetin dey happen? Wetin dey happen? So make I no talk too much. See, you give me this guy number, I will call him. Since he has not been picking your call, whenever he hear your voice, he will busy it. You cut am. No worry, you just put the guy number. Let me call. Let me try and think that I have some problem in my house. Let me know whether if he come and visit. Hi God, things that happen, man. Guy, see, see, see. Omo. You sef, you dey fall in love. Na the number be this. Zero. Yes, let me call the guy and see what will happen. He's not picking. Hello, good afternoon. Good afternoon. Oh, sorry, am I speaking with Engineer Bright? Yes, yes. The plumbing guy? Yes. Okay, sorry, sir. Sir, I need your help right now. It's very, very urgent, I beg. Okay. My this thing, the pipe that connected to my toilet that is having issue, and the thing go burst, so the thing dey smell well well. The water dey leak. I beg, if you come my house, I come fix am. Please give me your number. Okay, okay. Where's your location? Let me come around. Do you know when you Bricks Estate? Do you know where they call Bricks Estate or that Presidential Road? Hey, very, very, very far. Very, very far. Just take drop, I will pay. Just take drop, just take keke drop, I will pay, sir. I beg. This thing dey smell, and like some visitors dey come my house this evening. I beg. And this no, I don't want the thing dey smell. I beg. Okay, what you have to do? Just give me 20 minutes. Let me enter drop. I'll be there. I beg. I go pay. I beg. I beg. Shebi him dey come back. So guys, I've got, oh God, the guy dey come. So this camera will open once this guy come here. So this story dey touch me, but make I no too talk talk because how these girls. But so guys, this camera will open. So thank you for watching and stay tuned. So the guy say he's close, so I'm coming out. So I don't know where they are. Maybe okay. So these girls, they are hiding inside. Okay, the keke is coming up. So I believe say na him. I pray say na he go be the guy. Alpha, okay. Mr. Bright, abi? Okay, okay. How far now? I'm good. You still need the keke? The keke. No, dey go. I go call you for phone. So how far now? Na my boss wan make you come fix something inside. Okay, okay, okay. Make we go inside now. Inside time no dey. Wait, make I call my boss. How far, boss? Boss, abeg, come outside. Make una come outside, abeg. Make we fix this thing. But I suppose go inside go fix am now. You dey come, no worry, no worry. Dey come, make dem talk to you. Wait, wait, come here, come here, son. Na the guy, abi? Come here, come outside, come here, come outside. Na you. Na him, abi? Joy, you dey here. You just come now. You dey here. Joy, you dey here now. Joy, you just come for your own. Wait, wait, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down. Hey, wait, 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 bro. Bro, bro, you wan kill person? Wait, wait, make una wait, make una wait, sit down, wait. Wait, you go wait. If you don collect, make I know. If you don collect, wait now, wait. Wait, wait. Bro, bro, wait. Bro, wait. Bro, wait. You never reach like this now. Make una calm down, make una calm down. You just come, you just come for this thing like this. Wait, calm down. Calm down. See, na you give my belle. Why you give them belle? Hey, make una come here, make una come here. This guy open one. Calm down, calm down. I will beat you. You still dey talk to me, ba? I will beat you nonsense. You dey talk to me, ba? No, no, wait. But come, come, come down now, John. Make una calm down. Na this guy give una belle. Na this guy. So e get mind. Wait. Make una calm down. Make una calm down first. Make una calm down. Una get, e get mind give these girls disease. No be say you give them belle. Why you give them belle? But na no be dem open their leg, eh? Na dem open their leg. Eh? Are you stupid? See this guy dey mad. Na dem. E give person. Na dem open their leg. You see this guy o. Na dem open their leg, abi? Abeg, abeg, no shoot am, but abeg, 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 give me the bottle. Abeg, give me the bottle. Abeg, give me the bottle. Give me the bottle. Why you no dey pick my call? Why you no dey pick my call? Abeg, abeg, make una come, make una come, make una come, make una come, make una come. Leave for close first. Make una come. Come on, leave for close first. Oh, wait, wait first. Make una wait now. Make una wait. We go settle this thing. See, guy, we go take this guy to jail. This guy must go police station. We go settle this thing for police station. You must go in for this. Why must you give this girl belle? You must go in for this thing. Give them sickness. Two sisters at the same time. You don't mad. You know say you be sister o. You know that we Are you stupid? Why must you do that? Why must you do this kind of thing? Two sisters, you give them sickness. You are very wicked. You are very wicked. You don't feel beg, abi? You put us into today. You are very wicked. This girl, their life are in danger. Their life are in danger. You give them belle. You must be stupid. You wan beat me? You dey look am for Oh, because I set you up. You wan beat am? Because I set you up. But on a normal day, on a normal day, you still dey talk, you still dey talk normal day. You dey talk normal day for here. Wetin be normal day? This guy was. Which one be normal day? I get pride. They tell me normal day. Which day be normal day? You wan beat me? I go call police for you. Which day be normal day? I will call police for you. I will call police for you. Eh? Who are you? You carry sickness. Only you carry sickness. No, no. You carry sickness for here. No be only to fix our plumber. No be only to do plumber. You dey go around dey give people disease. They carry sickness. Waka up and down. Oga, you see, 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 but na you no control yourself. See, na me and sister dey hard of So guys, omo, this is not time like this. I will end this video here because I will call police in this issue. See, bro, see, una go calm down. See, but today here, see, I will settle this thing. We have to call police. We have to call police to carry these people and arrest them because this guy, you are stupid. You dey carry disease, dey waka. See, you don give this guy disease. So guys, I will end this video. This video will end here. Thank you for watching and let me know how to settle this thing. Thank you. Camera, cut this thing.